Adik kandung Melly Goeslaw meninggal saat tidur, tak ada riwayat sakit, sekedar batuk dan asam lambung. Duka mendalam tengah dirasakan musisi Melly Goeslaw. Adik kandung Melly Goeslaw, Santi Juliet Goeslaw alias Uli Goeslaw dikabarkan meninggal dunia pada Senin, 18 Maret 2024. Sang anak pun menyampaikan informasi tentang meninggalnya Uli Goeslaw. Menurut anaknya, Uli Goeslaw meninggal dunia pada Senin, 18 Maret 2024, pukul 11 waktu Indonesia Barat. Bahkan diketahui adik Melly Goeslaw tersebut meninggal saat tidur. Almarhumah meninggal Senin. Sebenarnya kalau diperkirakan keluarga itu meninggalnya sekitar pukul 11, ucap anak Uli, dikutip dari YouTube Intens Investigasi, Selasa, 19 Maret 2024. Meninggal saat tidur kemungkinan besar, karena saat dibangunin sama sekali nggak respons, sambungnya. Saat itu Uli langsung dibawa ke rumah sakit, hingga dokter menyatakan adik Melly Goeslaw tersebut meninggal pada pukul 13.58 waktu Indonesia Barat. Tapi kami tetap berupaya untuk membawa ke rumah sakit untuk mengetahui lebih lanjut. Dan di rumah sakit pun diupayakan sampai pukul 13.58 dinyatakan meninggal, paparnya. Sang anak juga tampak bingung ketika ditanya kronologi meninggalnya Uli Goeslaw. Pasalnya, adik Melly Goeslaw ini tak memiliki riwayat sakit. Kronologinya itu sebenarnya nggak ada kronologi karena beliau sehat di antara keluarga kami berempat. Saya, papa saya, mama saya, dan abang saya. Dialah yang paling sehat. Kabar duka ini sebelumnya dibagikan Melly Goeslaw di akun Instagram pribadinya, Melly_Goeslaw. Melly Goeslaw membagikan momen duka kematian sang adik di rumah duka. Selamat jalan adikku Santi Juliet Goeslaw, Uli Goeslaw, bahagialah di sana, tulis Melly. Video tersebut memperlihatkan momen haru saat Melly Goeslaw hadir di rumah duka dan melihat jasad sang adik di peti mati. Melly yang mengenakan pakaian serba hitam itu tak mampu menahan tangisnya melihat adik tercinta tutup usia. Dalam keterangan unggahan itu, Melly Goeslaw pun memanjatkan doa untuk Uli. Ia berdoa agar bisa bertemu dengan sang adik tercinta suatu hari nanti. Nona manis. Nona Ambon udah gak usah susah-susah lagi pikir semua masalah di dunia ini ya sayang, insya Allah nanti kita ketemu lagi ya, tulisnya.